Timersoq ila, Atapiku. Atapiku. Aatama arsullarpinni. Aat. Klap. Yusuf interview Z. Uanga Yusuf Tarrak Petrusenimik ateqarpunga, 98-erni saavunga, 18-inik ukioqarlunga. Nuannequtaa filmiliornermi. Aasat assigiinngitsorpassuit mikigallaramilli misi imaattoq. Ilaanikuugama soorlu avainnaaqqanni immaqaluunniit assigiinngitsorpassuit. Taava nuannarigakkit soorlu pinngortitsisinnaalluni arlaanni ilumuunngitsoq soorlu fantasisuarsinnaalluni assigiinngitsut. Oqaluttuaq ungimaasitillugu soorlu allanngortillugu imaattoq takusinnaanngortillugu soorlu. Taava aamma nuannarigakku. Soorlu siullermi misilittaajusalerama kisianni soorlu nammineq sideliorpunga JTP. Kisianni taamanerusarluni soorlu immaqa avainnaaqqaagunarpoq mikisuaraallunga. Eqqaamanngilara qassinik ukioqarnerlunga. Kisianni filmiliortippugut meeqqanut. Taava tassani assigiinngitsut filmiliorterujoorpunga. Taava taamani klipperiaasiit soorlu tammartillunga unitsikkunikku aleqai uninngaffarikkuni uanga ingerlaguma aallarteqqikkunikku soorlu taamani ima KNR-ikkormi sanaavoq taava. Uanga tassani takuakka tupiusussuarlu tammartunga. Taava tassani pulalluarpunga filmiliornermi soorlu. Nammineq sanaarusuttalerlugu assigiinngitsut. Taava JTP suliarivara. Taava tassani uanga nammineq arlaannik soorlu Facebookikkut isumaga annissinnaallugu assigiinngitsorpassuit taavalu soorlu filmiliorsinnaallunga arlaannik naatsumik nuannertumik immaqaluunniit seriøsiusoq soorlu iluameertup pillugu arlaannilluunniit. Tassani aallartippunga. Qanoq arlaannik aallartittarpunga soorlu sanasillunga. Assigiinnaq ajorpoq soorlu ilaatigut soorlu kammalaatit issiaqatigerujoorluni, fantarujoorluni, asuli ima perujoorluni illaqattaarluta taava isumassaq soorlu. Qanoq una ungimasanallugu immaqaluunniit arlaannik tassanngaannaq taava takkuteqataarsinnaapput soorlu nipilersuutimik pisoriorluni tusarnaaraanni. Taava oqaasii ataaseq tusaagaanni taava qanoq pinerpoq eqqarsaatigigaanni taava pinngoriataarluni arlaannik. Ilaatigut aamma soorlu ungimaattarsinnaavagut soorlu qanoq soorlu sanarusulluni. Kisianni taava nalullugu qanoq sanassanerluni taava issiarujoorsinnaalluni sivisuumik sinissinnaaginnaarlugu eqqarsarlunga qanortoq sanalara. Taamaannartarluni taava. Takkuteqataartarput immaqaluunniit qaqugu sivisoorujussuarmik unittoorlarluni. Qanoq suliakka suliarisarnerlugit soorlu. Isumassarsiguma arlaannilluunniit. Taava toqqaannaq sananiarsarisarpara taamaattarunarpunga soorlu unnuaannakkulluunniit suliarisinnaavara soorlu qaatittarpungaluunniit ilaatigut. Siullermik immaqa isumassarsiguma arlaanniikkumma mobiilinik allassinnaavara soorlu allapallallugu eqqaamassutissaq. Taava angerlaruma atortussakka tamarmik piareersarukkit filmiliuut, mikrofoneq, battereqarpa, qullit, bla bla bla. Tamaasa. Taava kisianni suli taakku suliaritinnagit qanoq issanersoq. Soorlu imminut oqaluullutik, imminut oqaluunani kisianni soorlu. Ungima oqarsinnaavunga una eqqaassavara, bla bla bla. Taava tamarmik inissikkukkit qullit, mikrofonit, filmiliuut, kamera, taava stativ, bla bla. Taava kisimiittarama. Taava nalunaasattarama pissutigalugu fokusia soorlu ersernerluussusaa tamakkua aaqqissorniarsarillugit uteqattaarujoor filmiliutoorukku saavanukarama taava soorlu ersernerluppat uteqqikkuma aaqqitallakkukku ilaatigut taamaassinnaasarpugut. Taava filmiliorukku immaqa qassit sivisoorujussuarmik apeqqutaavoq soorlu suna sanassanerlugu soorlu asulugooq sidinnut taanna suliarissagukku arlaannik oqalorujoortunga. Taava immaqa oqalussinnaavunga ilaatigut halv time, 20 minutsiisissuaq. Taava filmilioreerukkukku, filmilioreeruma qamikkukku redigererlugu, bærbarinik ikkuteriarlugu, redigererlugu aallartissavara, taava ilaatigut sivisoorujussuusinnaasarpoq soorlu ullorpassuit immaqaluunniit qassit tiimit unnuanaalluguluunniit taava. Taava soorlu kortfilminik sanassagaangama soorlu sivikippasikkaluartoq soorlu immaqa kortfilmi una 1 minutsiuvoq. Taava kisianni soorlu sanasinnaavara sivisoorujussuarmik. Ilaa kisianni vakartarluta taava sussaaginnartarluta. Soorlu sivisusarnersoq filmiliorluni pissutigalugu soorlu. Soorlu filmiliuk ataaseq tuunnarlugu filmimik sanasoqarsinnaanngilaq. Jo, taamaattoqarsinnaavoq arlaannik pikkorissuaraanni arlaannilluunniit. Kisianni soorlu arlaannik soorlu filmi qaqqaalannguit immaqaluunniit unnuttaarnerpaaffia. Uunga-imatuuneq filmiliuk nammineq pinngornavianngilaq redigererluni soorlu. Kisianni soorlu imaattoq. Iluani suliarisarpaat soorlu redigererneq. Tassaavoq soorlu. Asulugu aana filmiliuara uunga-ima sivisutigivoq. Taava una kingullerpaaq peerusuppara. Taava qiorlugu, klipperlugu. Taava taakkua suliarisaqattaarlugit soorlu. Redigererneri taavalu nipai. Taavalu qalipaatersorneri. Taavalu soorlu oqaluttuassartai imarisassai. Taakkua aamma suliarineqartaramik. Taava soorlu baggrundissaat tunuaniittussat soorlu arlaannik pikkunaappasitsinnagu immaqaluunniit taava. Soorlu asulugu isiginnaarutta arlaannik soorlu video. Taava uanga isiginnaarutsigit suunngitsuararsuuvoq kisianni taava tunuani soorlu suliarineqarnera qullit mikrofonit tamaasa suliassarpassuit. Taava tamarmik ataatsimoortittussaallutik. Taava taamaammat sivisusinnaavoq sananissaa qassit sekundeeraannanngooq. Aa. Ei, nakkaafat. Inuiaqatigiinni inummit ataasiinnarmilluunniit kukkisimanngitsumik takunikuuit? Arlaat soorlu aallartittoqassappat siunnersorsinnaavunga. Soorlu aallartiinnarpajulluni soorlu. Atuinnarsinnaavara soorlu. Uanga siullermik aallartippunga mobiilinik atorlugu. Mobiili tassa. Taava tassanngaanniit imminut ilinniartitaqattaaginnaavilerlugu soorlu. Mobiili imaattoq aallartissutigalugu tassani filmiliorsinnaavutit tassani arlaannik tassanngaannarataaq. Taava aniinnapajullutit arlaat filmiliulerlutit aallartiinnarlutit. Suli iluamik inissinngikkaluarpat kisianni ilikkagaqassaatit. Okay, uunga imaappat, uunga imaappat. Kisianni aamma kisimiilluni taamaattoqarsinnaavoq aamma arlaannik kammaqarluni arlaannik nuannertorujussuusarpoq kammaqarluni soorlu taamani imaattoriataarluni kreativiulluni pinngortitsilluni. Taava tassanngaannaq ingerlaterujoorlugu. Tassa soorlu isumassarsiummik arlaannik piareersartarnerlunga. Soorunami piareersartarpunga soorlu. Ila soorlu naluara soorlu kisianni uanga nuannarinerusarpara soorlu. Filmiliussaguma taava nuannernerusarpoq soorlu. Uffariarluni, kigutigissariarluni, imminut kusassalaarluni soorlu. Kisianni imminut kusassarnani kisianni malugalugu friskiulluni. Taava uunga imaannarneruvoq soorlu iluarnerulluni, eqqissisimanarnerulluni. Nalunaqa kisianni soorlu arlaat filmiliukka takuguninnga soorlu naamasinnaanngilaannga kisianni imminut soorlu ajunngitsunga. Taama piareersaqqaartarpunga taava soorlu arlaannik sanassaguma taava eqqarsaqqaartarpunga sumiissava, sumiissinnaava, uunga imaasiinnarpajunnik ajorpunga ilaatigut soorlu taakkungaannarlugu. Taava piareersaqqaarusaartarpunga. Assigiinngitsut, soorlu kikkut ilaasinnaappat, oqaluttuassartaa qanoq issinnaava, taanna aamma soorlu uunga imaasisinnaavunga soorlu isumassarsiummik arlaannik annikitsuararsuaq. Taava kisianni sivisunerutikkusullugu taava suna qanoq imaqarsinnaava, sumiissinnaava, suminngaanniit qanoq isikkoqarsinnaanersoq tamaasa suliariniarsorallugu. Suliarinikuuakka ataaseq reklame KNR-imiittut taanna, eqqaamanngilara qanoq timersorneq pillugu unammisitsitsisut. Taava tassani filmiliortuuvunga taavalu redigererisuullunga. Aa, taava aamma tassani speakerpunga oqalullunga. Ima. Taava aamma Napamut filmiliutallannikuuvunga imaattoq. Sumimma Inuk Hostels atuagaliartuugunarput filmiliutallallugit. Taava aamma Arctic Winter Gamesimi filmiliutallannikuuvunga Arctic Winter Gamesimi Sermitsiamut. Taavalu filmissamut kameramandiunnikuuvunga. Taava aamma assigiinngitsorpassuit. Kisianni amerlanerpaat uanga nammineq soorlu suli. Nammineq Musikvideoliornikuuvunga. Uannut musikvideoliorpunga. Imaattoq. Rappertunga. Taava aamma allamik marluk sanavakka musikvideot ataaseq, tamarmik uannut, tamarmik sidiinniipput. Taava aamma ataaseq maannakkut suliarivara musikvideo saqqummilivissaaq. Saqqummerinngikkuni. Immaqa suliakkanik sulianni ilikkagaqarfiginerpaasara. Immaqa sidiga. Tassani siullermik pissutigalugu soorlu sidinni mobilinni soorlu aallartiinnarpunga. Taava maannakkut qiviassagaanni soorlu qullit tamakkua soorlu mobiliminngaanniit mobilimi soorlu mobili atorlugu aaqqissuunnartarpara klipperlugu. Kisianni maannakkut soorlu computerisillunga, maannakkut soorlu pimoorullugu. Soorlu ooritik atorlugu una qanoq kusanarnerutinnissaanut assigiinngitsut. Taava sidiga. Taava tassanngaanniit sidinninngaanniit siuarnerorusuppoq. Ja. Filmini torragisara immaqaluunniit, ja, torrattoq. Qanittumi ataasiinnaq taasinnaanngilara kisianni soorlu immaqa ataaseq Interstellar, taanna torrattoq pissutigalugu soorlu kusanarsuaarluni tamaat, filmiliorneri kusanarluni, taavalu oqaluttuaa soorlu imaattoq, what the, soorlu imaattornarsuaarluni qanoq pineq soorlu twisteqaasilluni aas naluara, oqaluttuarusunngilara kisianni film. Taava kisianni aamma ullaaq isiginnaagara qanormaa The Grand Budapest Hotel. Taanna torralaartukasiuk aamma. Suna tamaat soorlu nikinnerit tamaasa kusanaannaavilluni isigisaq. Kusanaqattaaginnaavilluni. Soorlu oqaluttuaa kusanartumiinngikkaluarluni kisianni kusanartumik isikkoqarluni. Soorlu torrattorujussuuvoq. Taava Unnuap taarnerpaaffia ilumoortumik. Imaat paasinikuuakka iluamik malinnaalluni isiginnaarluni. Kisianni torrattorujussuuvoq taanna amerlaqaat. Filmiliortartut idolik Malik Kleist, taanna torragippara pissutigalugu, ila nammineq produktioniliorluni namminersortuulluni sulisuuteqarluni taavalu filmini Kalaallit Nunaanni soorlu ila naluara siullerpaanersoq kisiannimi soorlu filmit. Uanga siullermik soorlu tusaakka Qaqqat Alanngui taava soorlu eqqarsarlunga arlaannik soorlu imaattoq. Qallunaat soorlu sanasimagaa imaattorlu. Kisianni taava soorlu paasilerlugu kalaallit. Qivittup pillugit soorlu. Uanga taamani imaattoq pissangarsuarlu tiimeqarpugut atuarfimmiilluta taava atuarfimmi filmiinnapajuppugut. Pigineqanngilaq CD, kisianni tusaratsigit illoqarfik Nanortalimmi peqalersimasoq. Ilinniartitsisut oqarpoq: CD pisiariartupallaguk, atuartut ataaseq arpapallalluni. CD pisiaripallappaa atuarfimmukarami, atuarfimmi isiginnaararpappat tiimeqartussaagaluarlugu. Taava soorlu torragiuppaa tassa ima Malik Kleist. Aamma Ulannaq suliai torrassuartarami. Taakku. Josef, Faxe Kondi nungulerpoq Pisiffimmi. Nassuiassagaanni filmiliorneq ajortunut qanoq filmiliortartut uanga aallarteqqammerama kisianni qanoq ulluit suliassaqaraangama qanoq ittarnersoq. Uanga arlaannik soorlu redigerigassaqaraangama, suliassaqaraangama. Taava ullaarnani ulluga torrattariaqarpoq soorlu. Ullaakkut iterluarlunga, kaffisorlunga. Taava, ja. Taava soorlu takorlooreerlugu qanoq issanersoq. Soorlu iteruma, immaqaluunniit innalerumaluunniit, innaruma, taava eqqarsaatigissavara, ungima redigerersinnaavara, ungima aaqqissorsinnaavara. Taava suliarilerukku imaattoq. Nuannarinerusarpara soorlu kisimiilluni. Taava soorlu eqqissivilluni suliarerujoorlugu bærbar saallugu. Taava soorlu sivisuppat imaattoq soorlu en time suliarigukku pauseruma anersaartulaarlugu. Taava isumassarseqqeriataarlugu suliareqqillugu soorlu taamaarujoor. Nuannertorujussuusarpoq. Ka suliasorlu. Suliani qanoq pineq torragisara. Soorlu nuannertoq puigugassaanngitsoq kisianni imaattoq. Mikisuullunga Amerikkarmiut filmianni ilaagama. Kisianni filmi uanga maannakkut eqqarsaatigaanni ajunngilaq kisianni qanormaa The Last Airbender. Tassani ilaagama mikisuararsuullunga. Taava tassani soorlu avaannaaqqaniinnikuullunga tamakkua soorlu takunikuullugu ungima filmiliorlunga kisianni soorlu ilumoortoq filmi produktion Amerikkarmiut tusaamasat tassani inuuttaallutik taava uanga statistiugama. Tassani uanga ilaarujorama mikisuaraallunga nujakkaallunga taava sceneqarami Kalaallit Nunaanniikkamik Ilulissani. Taava tassani imaattoq. Takullugu tamaat sananikuullutik soorlu illuaqqat tamaat soorlu alla soorlu illoqarfimmiilluni sanallugu tamaat imaattoq. 7 minutsinik nuisussaq. Una tamaat suliarillugu soorlu ilumoorpasissuarluni assigiinngitsut. Taava soorlu filmiliulermat isiginnaarlugu tupigusussuarlunga taava nammineq aamma tassani misilillugu soorlu ilumoorsaarniarpasissuarlunga mikisuarakasiillunga taava takullugu aamma imaattoq. Filmiliorneqarnerani una alla taava nuannisarujoorsinnaalluni eqqissilluni immaqaluunniit paarsisarluni assigiinngitsut. Inuit nuanneq naapillugu suleqatigalugit. Taava mikitigalugit taava tassani ilumoortumik soorlu asannilerpunga filmiliorneq. Siunissaq qanoq takorloornerlu. Arlaannik takorloorpara suli taamatut suliaqarusullunga. Pikkorinnerujorujussuuniarpunga. Suli ilikkagaqarusussuarpunga. Qanoq iliorsinnaanerlunga suna pillugu assigiinngitsut ilinniarusussuarpunga suli. Immaqa takorluussaanga neriuppunga suli filmiliorsuarsinnaalissallunga assigiinngitsut. Kisianni ulapittarnermik assigiinngitsut taava tamarmik ataatsikkoortissinnaarpiarneq ajorakku ilaatigut taava. Neriuppunga suliareersuassallunga. Qujanaq. Qillannguaq Berthelsenimik ateqarpunga. Tumit Productionimi musikproduceriuvunga, nipilersuusiortartoq. Suliakka tumitsimik assigiinngitsorujussuupput kisianni immaqa taanna pingaarneruvoq. Tassa soundtrack scorelu assigiinngissutaat soorlu soundtrack assersuutigalugu Qaqqat Alanngui Nanook sana avat ingerlaliinnaleqaagut scenemut atorneqarpoq taanna. Filmimut suliarineqanngikkaluarluni kisianni filmimut atorneqarluni. Score tassaavoq filminut nipilersuut sanaat tulluarsarlugit. So. Qanoq nipilersuusiortarnerlunga filmimut. Assigiinngitsorujussuusarpoq qanoq suliarisarnerlugu. Siullerpaamik ilitsersuusoq. Oqaloqateqarlugu suna anguniarineraa, isiginnaartut qanoq misigitikkusuppagut, Malik Kleist oqaloqatigalugu suna anguniarneraa, isiginnaartut pissingatinniarpagut immaqaluunniit ersitillugit immaqaluunniit nuannaartillugit soorlu tamakku eqqarsaatigalugit. Taava soorlu computerinni scene takoqqaarlugu, soorlu takoqqaarlugu susoqarnersoq. Arlaleriarlugu isiginnaarlugu nipilersuuteqanngitsoq. Taava keyboard atuinnarlugu misileraartarpunga immaqa pianoa nipaa atorlugu immaqaluunniit agiat nipaa atorlugu. Tassa misileraaginnarlunga. Ilaatigut soorlu unnuap taarnerpaaffianut Malik oqaluttuarigamiuk filmi qanoq aallartissanersoq. Qaammavaara soorlu inuttaa kiinaa takutinnagu kisianni pisuttoq. Nalunagu una filmi ersinartuussasoq, tassani Niaqunni taanna sanavara temamusikkia. Takorloorlugu malippoq suna takutikkusunneraa filmimut. Taava taanna nipilersuusia Niaqunni takorlooreerlugu taava Cubasemut ikkutiinnarlugu. Tassa Cubase programmiuvoq computerinnut. Tassa taanna atorlugu nipilersuussiorsinnaapput immaqaluunniit immiussilluni. Uanga uku atortarakkit sample libraries and virtual instruments tuluttut taama taasaramikku. Soorlu keyboard atorlugu sanisinnaavunga soorlu agianni nipillit. Immaqaluunniit pianot, immaqaluunniit, qanoq taasarpa, brass. Ja. Atuartornikuunngilanga. Taamani 15 missaanni ukioqarlunga kammalaatikka ilinniartippaanga. Aamma uanga nammineq. Taamani programmi aamma atorlugu nipilersuusiortarnikuuvugut heavy metalinik. Bandeqaat taamani. Ukiut ingerlaneranni elektronisk musikkimik sanisalerama. Assigiinngitsunik misileraarpunga ukiut ingerlaneranni. Filmimut nipilersuusiorneq qanoq tassunga qanoq aallartinnerlunga. 2013 Tumit Productionimi kortfilmiliara siulleq. Tvillinger taama ateqarpoq. Ja. Taava Malik misileqqugamiuk nipilersuusiorlunga filmeeqqami taanna Tvillinger. Tassani aatsaat siullerpaamik iluamik paasivara filmimut nipilersuusiorsinnaallunga. Aamma ullumi suli tulluusimaaruteqara taanna kortfilmiliarput. Tassanngaanniit imminut tatiginerulerama nipilersuusiornissamut. Aamma Unnuap Taarnerpaaffiamut aperigaminga nipilersuusiorusunnerlunga. Taava tassa taamatut aallartippoq. Suna siunissami sinnattorivara. Uanga upperivara internationalimik sanasinnaalluta. Filmeq torrattorujussuaq. Nipilersuutaa aamma Hollywoodi angusinnaallugu soorlu. Kvalitetia torrattorujussuulluni. Kalaallit Nunaanni suliarisinnaarput uagut tassa sapinngilarput. Uanga taanna angorusuppara, nunarsuarmi takutillugu uagut aamma torrattorujussuarnik sanasinnaasugut.